Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Havalar soğuyunca malum hastalıklar da başlıyor. Benim her yıl yaptığım doğal bitkisel bir karışımdan bahsedeceğim. Ben bunu her kış yapıyorum. Bu yıl biraz yapmakta geç kaldım. Evde hastalananlar da oldu. Ama gerçekten kullanıldığı sürece bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor ve hasta olunmasına engel oluyor. Bunun yanında bademcik iltihabına, öksürüğe, düzenli kullanıldığında öksürüğe çok iyi geliyor. Aynı zamanda mide bulantısı, ses kısılması gibi durumlara da çok iyi geliyor. Tamamen şifa içeren çok müthiş bir karışım. Ben şimdi evdeki küçük hastamız için bunu yapacağım. Aynı zamanda biz de kullanarak bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmiş olacağız. Hastalıklardan korunmuş olacağız. Malzemelerim hazır. İsterseniz hemen başlayalım. Kullanacağımız kavanozun yarısından biraz daha az hizaya gelecek şekilde zencefil. Yani doğradığımızda bu hizaya kadar gelmesi yeterli. Üzerine limon ile tamamlayacağız. 1 adet limona ihtiyacımız var. 1 adet de çubuk tarçına ve son olarak 1 su bardağı bal kullanacağız. Balın doğal katkısız olmasına dikkat edin. Bu benim memleketten gelen balım. Babam arıcılıkla uğraştığı için ben marketten dışarıdan bal satın almıyorum. Katkısız bir bal tüketiyoruz. 1 adet kavanoza ihtiyacımız var. Kavanozun büyüklüğü çok önemli değil. Dediğim gibi malzemelerin yarısına kadar gelmesi gerekiyor. Bu şekilde ayarlayın. İstediğiniz büyüklükte kavanozu kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle taze zencefilleri doğramaya başlıyorum. Taze zencefil diğer kullanacağımız malzemeler gibi tek başına bir şifa kaynağı. Doğal bir ağrı kesici. Dediğim gibi mide bulantısına çok iyi geliyor. Hastalıklara karşı koruyor, bağışıklığı kuvvetlendiriyor. Aynı zamanda metabolizmayı da hızlandırır. Şişkinlik gibi sindirim problemlerine çok iyi gelir. Ateş düşürür. Düzenli kullanıldığında öksürüğün kesilmesine yardımcı oluyor. Bu karışımdan ayrı olarak öksürük varsa eğer toz zencefili bal ile karıştırarak tüketebilirsiniz. Evet, şu an zencefilleri doğradım, bitmek üzere. Kavanoza aktaracağım. Dediğim gibi kavanozun yarısından biraz daha az hizaya gelecek şekilde olmalı zencefil miktarı. Kalanını limon ile tamamlayacağım. Yani malzemelerin hepsi kavanozun yarısına gelecek şekilde miktarda olmalı. Şimdi doğradığım zencefilleri kavanoza aktarıyorum. Az önce öksürük için toz zencefil de kullanabilirsiniz dedim ama sakın kavanozun yarısına kadar taze zencefil yoksa toz zencefil ile doldurmayın. Farklı bir etki yaratmış olursunuz. Ben bu şekilde denemedim yani. O toz miktarı çok fazla gelebilir. Bu karışım için sadece taze zencefil kullanın lütfen. Şimdi limonu doğrayacağım. Limonu da taze zencefil gibi gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Büyüklüğü önemli değil. İnce kalın olması önemli değil. Limonu da doğradıktan sonra kavanoza aktaracağım. Limon da çok şifalı bir meyve bildiğiniz gibi. C vitamini deposu. Limon da tek başına tüketildiğinde hastalıklara karşı koruduğunu düşünüyorum ben. Aynı zamanda en sevdiğim özelliği karaciğeri temizlemesi. Günlük yarım limonun ya da 1 limonun suyunun sıkılıp içilmesi karaciğer temizliğine gerçekten çok iyi geliyor biliyorum. Aynı zamanda maydanozla birlikte kullanıldığında da karaciğeri temizliyor. Bununla ilgili yapılan da ayrı bir kür var. Belki ilerleyen zamanlarda bunu da paylaşabilirim. Şimdi doğradığım limonları da kavanoza aktarıyorum. Birazdan göstereceğim. Kavanozun yarısına gelmiş oldu malzemeler. Doğrama tahtamı ve bıçağımı götürüp yardımcıma teslim ediyorum ve yıkıyor. Demeyeceğim tabii ki. Kendim yıkamaya götürdüm şimdi ve geliyorum. Malzemelerin yarısına kadar geldiğini gösteriyorum. Kavanoza şimdi 1 adet çubuk tarçını da ekliyorum. Dediğim gibi bu karışımda kullandığımız her malzemenin tek başına bir şifası var. Çubuk tarçın da yani tarçın da aynı şekilde soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Ayrıca tarçın doğal bir dezenfektandır. Antibakteriyel özelliği vardır. Bu sebeple bademcik iltihabına da çok iyi gelir. Şimdi son olarak balı ekleyeceğiz. Dediğim gibi bal 1 su bardağı miktarında olacak. Taze zencefilin %95'i sudan oluşuyor. Limon da suyunu bıraktığı için kavanozun yarıdan fazlası sulanmış olacak zaten. O yüzden bal miktarını
Dediğim kadar eklemeniz yeterli. Daha önce yaptığım için göz kararı ekliyorum. Dediğim gibi bu eklediğim miktar 1 su bardağına denk geliyor. Az önce kullandığımız malzemelerin şifasından bahsettim. Balın da şifasını zannedersem herkes biliyor. En büyük şifası olan da zannedersem bal. Bal da tek başına iyileştirici bir özelliğe sahip. Öksürüğe çok iyi geliyor, soğuk algınlığına iyi geliyor. Yani bütün karıştırıldığı her şeyle birlikte tedavi edici bir özelliğe sahip. Limonla karıştırılıp içilebilir, zencefille karıştırılıp yenilebilir. Her şekilde gerçekten çok faydalı. Şimdi balı da ekledim. Kavanozun kapağını kapatacağım. Gördüğünüz gibi doğradığımız malzemelerin üzerine gelecek şekilde bal ekledim. İçerisindeki taze zencefil ve limon da sulandığında bu miktarın üzerine geçmiş olacak. Şimdi kavanozun kapağını kapatıyorum. Bir gün boyunca açmayacağım. Arada ters yüz edeceğim ki malzemeler birbirine iyice karışsın. Açtıktan sonra artık tüketebiliriz. Tabii çok faydalı diye, hemen iyileşeyim diye kaşık kaşık hepsini bir günde bitirmeyin lütfen. 1-2 yemek kaşığı kadar tüketmeniz yeterli. Çok aşırıya kaçmayın. Olduğum zaman bana neden böyle bir şeyler yapıyorsunuz? İğrenç şeyler, tavuklu şeyler. Hayır, bunun içinde zencefil var. Zencefil var, limon var, bal var, tarçın var. Neden limon koydun? Şifa çünkü. Anne, onları dilimizi koyduğun zaman ne oluyor? Ekşi. Evet arkadaşlar, müthiş karışımımız hazır. İçmek istemeyenler olsa bile bir çay kaşığı da olsa zorla veriyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.